Якби існували боги інтернету, то я б вже давно їм помилилася. Тому що в нас сьогодні з інтернетом якісь страшні дуже речі робляться. Я взагалі тільки що думала, що це вже все. Що сьогодні вже взагалі діла не буде. Ну, щось там трошечки десь там підтягує. Коротше кажучи, якість, мабуть, буде не найкраща, але принаймні не має бути переривань. Має принаймні йти плавно. А взагалі можете мені написати, як ви бачите цей стрім, чи ви його чуєте, як вам картинка. Тому що за останнім часом, ну, нормальна якість, мабуть, була десь ще в грудні чи в січні. З того часу, здається, якість трансляції впала 2 рази. Отак от. Ось з чим доводиться мати справу. Так, сьогодні у нас дуже важлива місія – це Новерія. І я буду на Новерію відправлятися з Ліарою. Та і, знаєте, все ж таки, мабуть, для цікавості візьму таку кваряночку. А чого її? Хоча вона, мабуть, не так, щоб дуже буде корисна в бою. Мабуть, мені з цими 2 взагалі буде супер важко. Я так собі думаю. Бо там буде багато ворогів, вони будуть досить серйозними. Але я хочу, щоб мені дали досягнення вже за ту кварянку, бо мені треба ще досягнення взяти з повністю командою Альянсу, тобто ще побігати з Кайденом і Ешлі. Так і є. Всім привіт, якщо я раптом... Я, здається, ще не здоровкалась сьогодні. Всім привіт. О, сьогодні така класна погода, така літня, прям спекотна. Я сьогодні вперше вже вдягнула відкрите взуття, босоніжки і здивувалася, що в таку спеку, а вже 20 з лишком градусів, а під сонцем, якщо не в тіні, то взагалі відчувається мало не на 30, мабуть. А люди ще ходять досить вдітими і взуття закрите. І я думаю, невже їм не спекотно? Невже вони не відчувають гарячий подих літа? Бо я вже відчуваю. Так, не фрізить, але трішки пікселить. Жити можна. Ну, оце так. Тут такий вибір. Або без пікселів, але постійно буде слайд-шоу. Або не слайд-шоу, але з квадратиками. Ось так. Ну що, квадратики то квадратики. Так, окей, ми приїхали. Ми подивилися на ці свароги, на морани, а тепер час тупати, крокувати на Новерію. Новерія. Невелика холодна планета, без водойм, навряд чи пригодна для життя по загально прийнятим критеріям. Вона знаходиться у володіннях Новеріанської корпорації розвитку, яка здає в оренду лабораторії для проведення досліджень, котрі неможливо провести в іншому місті через те, що їх небезпека, через те, що ці дослідження або дуже небезпечні, або дуже викликають протиріччя. Враховуючи її унікальне місцеположення, Новерія часто стає частиною різних недолугих теорій заговору. І сьогодні ми туди прямуємо. Чекайте, то там холодно! Клас! А я думала, чи це та планета, чи не та. Так і та, холодна планета. З ким я піду? Approach control, this is the SSV Normandy, requesting a vector and a berth. Normandy, your arrival was not scheduled. Our defense grid is armed and tracking you. State your business. Citadel business. We got a Council Spectre aboard. Landing access granted.
advised, we will be confirming identification on arrival. If confirmation cannot be established, your vessel will be impounded. What a fun bunch. I think I'll take my next leave here. Я зараз згадаю, як звідси вийти. Чекайте. А вон той дорогою. Так. Вихід поряд. Угу. Поряд з Джокером. Так, все. Далі Ліара. Па-ба-бам. Підтверджую склад, зміст. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Ой, дивіться, ми наче якийсь прапорець. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Ну, окрім того, що Ліара в цій броні взагалі, в принципі, як український флаг, прапор. Але ж ми ще й, знаєте, жовте, червоне, біле, чи то сіре, ну, хай буде біле. Дуже яскрава в нас команда. Ми один одного точно впізнаємо. Так, і потрібно зразу ж подивитися, чи в нас все є. Електроніка. Може, оту дешифровку візьму ще. Лярочка, в тебе все. В мене теж все. Так, спорядження, дивимось. У мене мало бути все готово, але раптом я щось забула. Треба перевірити. Ого! Захист від фізичного урону, дамагу, звісно, менше, але все інше таке велике, ну. Зелене. Так, а Ліара, здається, не може носити середню броню, тільки легку. І, здається, Кайден також. А іншим, здається, і не потрібно нічого. Бо Ешлі важку носить. Тому інший я в унігель пускаю. Так, а це для Крогана. Хай поки полежить. Так, дешифратори якісь. А може треба... Оп. Оп. Оу, хоча... Але так, хай буде. А, покращувальних штуць менше. Бувай таке. Так, а у Ліари головним чином це дробовик. Так, а в мене з тими дробовиками що?
Ятаган 6 чи катана 5. В катани більший дамаг і точність краще. Трохи потужність менше. Ну добре, візьму катану. А ці, мабуть, в Нюхель кину. Щоб зайве за собою не носити. Так, і ще подивимось тут. Нічого вартого. Так, і подивимося тут. Все. Здається, все. Так, це було спорядження. Це зберігти і побігли. The appeal of winter wears thin very quickly. The sooner we are off this frozen world, the better. Так, здається, я згадала. Тут, поки ми прийдемо в... туди, куди нам треба, коротше кажучи, в лабораторію, нам ще тут треба буде багато чого поробити. That's far enough. Так, я щось починаю згадувати. Ліара правильно одягнена, базово. Ні, базовно. А що це таке? Як це розшифровується? Бенедикт, хоча я впевнена, тебе звуть інакше. Приємного перегляду у записі. Так. Something wrong, officer? You better hope there isn't. This is an unscheduled arrival. I need your credentials. You first. We're the law here. Show some respect. I'm Captain Maiko Matsuo, Ilanis Risk Control Services. I'm a Spectre. My name is Shepard. Load of horse crap, ma'am. We will need to confirm that. Also, I must advise you that firearms are not permitted on Noveria. Sergeant Sterling, secure their weapons. It would not be wise to search for the Geth unarmed. Nobody takes my weapon. Charge and lock! We are authorized to use lethal force. You have to the count of 3 to surrender your weapons. 1, 2, 3. Captain Matsuo, stand down! We confirmed their identity. Spectres are authorized to carry weapons here, Captain. You may proceed, Spectre. I hope the rest of your visit will be less confrontational. Parasini-san will meet you upstairs. Behave yourself. Я свою зброю нікуди не віддав. Раптом ви скажені. Get out of here. І доведеться від вас захищатись. I'm sure Parasini-san will answer any questions you have. Добре, тоді ми пішли. Так, я не пам'ятаю, цей ліфт не працює. А там теж ліфт. О, слухайте, а я не пам'ятаю, щоб раніше були отакі якісь автомати. Чи вони були? Чи їх додали? Weapons protectors, don't... I am Gianna Parasini, assistant to Administrator Ananias. We apologize for the incident in the docking bay. I appreciate your help. You're welcome. You understand our security chief was only doing her job. One of my duties is orientation of new arrivals. Do you have any questions? Яке в неї яскрава сукня. Мені подобається дуже. Колір приємний. Pretty heavy security for such a small port. The executive board does everything in its power to protect the privacy of our client corporations. I'm not here to dig out any corporate secrets. That's gratifying to hear.
Has anyone unusual passed through here recently? Unusual? And a sorry matriarch passed through a few days ago. Lady Benezia. Benezia. She is here? Can I speak with her? Benezia left for the Peak 15 research complex days ago. To the best of my knowledge, she's still there. Could you tell me how to get there? You'll need to ask Administrator Analeas for clearance to leave this port. Where can I find the administrator? His office is on the main level, left at the top of the elevator. Understood. Can we go in now? Of course. If you need any help, you can ask me at the Administrator's office. She is here. I can't believe it. I imagine you want to talk to me, Shepard. About my mother. No, we don't. I trust you, Liara. You may not be military, but you're a part of my crew. Thank you, Shepard. That means a great deal to me. Welcome to Port Hanshan, the galaxy's most respected site for independent scientific research and development. For your own safety and to protect the privacy of others, you are required to obey any directions given by our security personnel. If you have questions or concerns, our friendly administrative staff is always available. Thank you, and enjoy your stay. Я взимку теж в літніх тапочках без носу ходила по хаті. The managers warned us about you. О, так кажуть, ніби це щось страшне. О, торговець. This one offers greetings. You are the specter that visits Port Hanshan. News travels fast here. Indeed, esteemed Spectre. Your arrival was not greeted with any joy by the companies here. This one has a burden that you could ease. If an arrangement could be made, it would compensate you. This one has procured a special item for a customer. The item is not permitted within the station, but you could bring it through customs. You want me to use my status to smuggle for you? That is not inaccurate. I won't carry anything if I don't know what it is. This one must be discreet. Rest assured, the contents pose no threat to anyone within this port. I want to know where this package is going. This one's customer prefers to remain anonymous. I'd be stupid to do this without knowing that I'm not equipping my own enemies. Your words are not unreasonable. The customer is the Krogan called Inamorda. That one is a bounty hunter of some repute, and quick to anger. You understand this one's urgency. That other grows restless from the delay. I'm supposed to uphold the law, not break it. This one understands. The offer shall remain open. It truly needs the help. Could I buy something now? Of course. This one apologizes for inconveniencing you. Покращення. О, ліцензія. Покращення гранат і панацеліну. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ду-ту-ту-ду. Ох, ну чи допомогти йому з цим місією, чи не допомогти, а багато мені відступника. Has the other reconsidered this one's plea for aid? Сподіваюсь, ні. Добре, давай. Tell me about the job again. This one has procured a special item for a customer. The item is not permitted within the station,
Хоч би But боком. you could bring it through customs. You want me to use my status to smuggle? That is not inaccurate. I have no problem with that. This one humbly thanks the Spectre. The package will be delivered to your vessel. All you need do is bring it to this one. Please do not mention this to Administrator Ananias. That one would levy fees. Is there anything else this one might help you with? I'm just browsing right now. This one awaits your return. Журнал. Контрабанда. Так. Погодились допомогти Опольду. Біля Нормандії, в стиковочному шлюзі. Вигрузили. Тобто мені зараз треба йти назад, щоб забрати пакунок, ні? Так. Хе-хе! Ну, мабуть. Ну так, ніби. Зараз піду і спробую. Сподіваюся, мені не буде через це на переливки. Так. Пакуночок. Можемо. Пакуночок. Може це? Ні. Може... Зараз пошукаємо. Угу. Подивимось, як мене з цим пакуночком будуть пускати далі. Але це ще одне завдання, яке можу зробити з кваріанкою. На зарахування досягнення. Тому я не буду відмовлятись все ж таки. Так, ніби нічого не запікало. Мабуть, мені дозволили ходити зі зброєю і навіть вже не сканують. То може я якраз без проблем цю контрабанду пронесу. Контрабанда. Небезпечненько. Олексій, привіт. О, ми на місці. Тепер лишилось знайти Крогана. Я думаю, це буде неважко. Крогани досить помітні. The managers warned us about you, Spectre. You're the Spectre, right? Management told us not to talk to you. Там закрито. Зачинено. А тут хто? Це не Кроган? Це не Кроган, це охорона. Може я можу здати цю посилку охороні, контрабанду, і вони... Ну, не знаю. Гаразд, я подивлюсь, що буде. Excuse me, I need a moment of your time. Добре. The male human at the hotel bar? He's a sales rep for Binary Helix. His name is Rafael Vargas. I need you to speak with him. Do you know who I am? Everyone here knows who you are, Dullstone. That makes you ideal for my job. You are a known quantity, or so Vargas will think. He will assume you are here to investigate his company's dirty laundry. That will distract him from my real intentions.
He's right there. Why not talk to him yourself? I wish I could. I already bungled this myself. He realized I was not a real buyer. I don't know anything about binary helix. What would I talk to Vargas about? I represent the Aramali City Council on Thessia. Our town is known for its biotic amp crafters. What is your city's interest in binary helix? They do not manufacture amps. Much of BH's work relates to biotics. There are rumors that the Noveria branch has flown in Asari biotics. Powerful ones. Commandos, to be specific. We want to assess any potential risk to Asari copyrights. You will present yourself as a buyer, on behalf of the Spectres or the Alliance, discuss their military enhancement programs. Your real objective will be to distract him. I will give you a device that will crack into his personal wireless network. It will upload a variety of monitoring viruses. They will infiltrate Binary Helix when he logs onto their intranet. Я трошки не зовсім розумію, навіщо це їм. Щось якесь важке. Дуже вона швидко все пояснила, чи пояснила дуже погано, я нічого не зрозуміла. Типу, їхнє місто на Тесі займається біотичними покращеннями, імплантами. Що? А Binary Helix не займається тими імплантами. Але вони в свою лабораторію тут запросили загін з Азарі десантниць. Чи як вони? Угу. Так, які... Не знаю, навіщо вони їх запросили. Трястя. Нічого не зрозуміла. І вона каже, що боїться, що через це в них буде витік даних, чи технологій, чи... Що? Нічого не зрозуміло. Взагалі, я не проти виконати завдання. Але хотілося б розуміти, що до чого, навіщо я це роблю. Я не зрозуміла, навіщо я це роблю. Ви зрозуміли цей квест? Я не зрозуміла. Спитаю про нагороду. What's in it for me? Money, of course. I would be well paid for this. So would you. 500 credits. You think this uniform's just for show? My job is to enforce the law, not break it. Do you think that Binary Helix obeys all the laws? That they do not spy on other companies? I'll think about it. Let me know what you decide. Так, а давай ще раз. Are you willing to help me? What did you want? I need help duping Rafael Vargas, a Binary Helix sales rep. You will present yourself as a buyer, on behalf of the Spectres or the Alliance, discuss their military enhancement programs. Your real objective will be to distract him. I will give you a device that will crack into his personal wireless network. It will upload a variety of monitoring viruses. They will infiltrate Binary Helix when he logs onto their intranet. Так, чекай. I'll think about it. Let me know what you decide. Давай ще раз. Well, are you willing to help me? А, це про нагороду. Це якийсь незрозумілий квест. Хоч би знати його назву, щоб в інтернеті почитати. А який зовуть? Маленкаліс. Зараз буду шукати, бо я нічого не зрозуміла. Якесь дуже розумне. Чи дуже швидке. Так, шпіонаж. Ля-ля-ля. Так, значить, що тут є? Так. Так, Варгас. Це бізнесмен. І він з легкістю може виявити реально, чи реально зацікавлений його співбесідник. Ага.
в послугах компанії. Тому вона не може підійти, бо він її вже вичислив. А він мене, типу, ще не вичислив, і в мене є всі шанси. Так. Ні, тут все одно не пояснюється. Ніякого пояснення я навіть навіки не бачу. Взагалі не зрозуміло, хто за що тут виступає, хто правий, хто не правий. Ну, можу припустити, що це дві людини, які коштують, вартують один одного. Так. Компанія, яка базується на Тесі. І вона розробляє біотичні посилювачі високої якості, забезпечуючи... Так, і занепокоєна появою на Новерії. Ого? Десантниця Зарі. Мален думає, що вони прибули на допомогу корпорації Binary Helix, які хочуть поглибити власні дослідження імплантів, від чого патенти Азарі можуть постраждати. Тобто вони... Я так розумію, що Мален Каліс хоче зберегти монополію чи щось таке на свої розробки. Ну, я не знаю, чи цей дядько з Binary Helix, він буде красти їхні секрети і займатися зворотнім інженерінгом. Мені здається, що це навряд чи, я не знаю. Може, вони просто свої варіації цих імплантів будуть робити. Поки що це схоже на те, що коротше кажучи, щось це Мален не дуже тітка. Я їй поки що скажу до побачення. Let me know what you decide. Розбірки компанії. Ну, в такому випадку мені було б це, в принципі, корисно, тому що мені треба виконати завдання для... What sort of offer did they make you? Good. I don't think I'm supposed to mention numbers. They'd only write them down on thin strip. Full benefits, of course. Oh, sure. The company takes care Нікого of нема. full insurance, paid vacations, subsidized housing. After a year, I'd start getting stock options. You hear about the resort then? Я не доказала. Та завдання треба з хварянкою поробити. А де тут крогани, я не зрозуміла. Чи їх не можу знайти? Так, Варганс, це якраз по тому квестові. Крогани! О, бачу крогана. То кроган? То кроган. Elder brother, it's me. I'm on Noveria now. What do you want? I've heard Opold has something for you. Like I care that you know? You his courier or something? I was on my way to deliver it. Sit down a minute. I have a business proposal. I'm paying the Hanar more than I want. I'll bet he's paying you less than you want.
Sell it to me directly. Sorry. I told him I'd do this for him. You know him so well that he's earned your loyalty. I'll be here if you change your mind. Що ви маєте на увазі? Що я не змогла виконати You have завдання. my package? I was just about to drop it off. Good. Go. О, як все важко! Просто візьми цей пакет, заплати, і я піду. Ні, в нього починаються якісь проблеми. Ох, не бісить мене це. Ой, там сніжок такий хороший. А цей дядько нічого не скаже. А це швейцар. І куди ти ведеш? I'm sorry. А, The отуди. hotel is off limits to those without a corporate account. Може надавати перепустки кудись там далі. Ну, відкривати двері. Ліфту. Взагалі це ліфтер. Чи ліфтер. Тітку можна здати, каже, я так ніколи не робив. А це що? You're the Spectre, right? Management told us not to talk to you. Так, ну добре. Давай хоч щось виконаємо. Давай мені свій квест. Well, are you willing to help me? You think this uniform's just for show? Do you think that binary helix obeys all the laws? That they do No. not- I don't suppose they're... Excellent. Here is the cracking device. You will know it is done when it beeps. I have assembled a dossier on Vargas. If you would like, I could brief you on his behavior patterns. Tell me what you know about Vargas. He is impatient with those who waste his time. I tried to get him distracted and off topic. He concluded I was not interested in his company's services. I noticed he has a tell. When a topic makes him nervous or uncomfortable, he has a tendency to rub the back of his neck. If you see that, press him on the subject. It may distract him enough to keep him talking. I'll go see him now. I hope to hear from you soon. Can I help you? Mr. Vargas? Commander Shepard, Systems Alliance Military. I understand you work for Binary Helix. That's correct. Rafael Vargas, sales. Were you interested in our services? Але з іншого боку, Варгас – це людина, а мені треба солідарність з людьми мати якусь, а не Зазарі. It's customary to perform minor genetic upgrades on enlistment. I've been assigned to see what BH has to offer. It was my understanding that the Alliance contracted to Mars Gene for its enhancement programs. I'm sure you know that we pass a new budget every fiscal year. If it delivers a better soldier, contracts can change. A sound business practice. Excuse my hesitation, I've never heard a government accused of good business sense. First, the boilerplate disclaimer. No genetic enhancement is guaranteed to take. We can maximize the odds, but every strand of DNA is unique. Our patented techniques can provide an 8% improvement in adrenal response, 12% faster clotting, and a measurable decrease in ZG muscle degeneracy. I've never heard of a technique that improves zero-gravity endurance. It's a first for the industry. The advent of element zero-based artificial gravity made it a less pressing concern. We're still waiting for tests to give us an average improvement. We estimate a 7 to 11% decrease in muscle loss rates. I can get you those improvements for 30K credits per head. For a bulk order, I can work in a sensory enhancement package, guaranteed 20/15 vision, and hearing from 12 to 22,000 hertz.
How would you distribute the upgrades? Retroviral injections would take some time. Well, it does take time to upgrade a body with adjusted DNA. Skin cells could be replaced in 2 weeks, but the liver takes over a year, and the skeleton a decade. For frontline units, we can speed the process with full system transfusions and injections to stimulate regrowth. It would still take 6 months to see results. I have to admit, it surprised me that you were here for business. There are many development projects on Noveria, some not entirely legal. Does Binary Helix have any less than above-board projects? I'll keep my source confidential. Certainly not. Our corporate reputation is sterling. I can assure you all of Binary Helix's operations on Noveria are strictly on the level. Sorry, Mr. Vargas. That's a call I have to take. Thank you for your time. Of course, Commander Shepard. We look forward to hearing from the Alliance. Так. Діло зроблене. Any results? Your toy did its job. Excellent. I will transfer 500 credits to your account. Only 500. All right. I thought you might have wanted to provide more since you couldn't do it yourself, I mean. Did I say 500 credits? I meant 750. Good day, Spectre. Так, ну добре. Діло зроблене. Так, тепер потрібно повернутися до Ханора. А ще мені треба перший поверх дослідити. Бо я звідти втекла, а там, здається, були ще якісь квести. 750 кредитів. Не знаю, здається, це дуже мало, як для шпигунської роботи. Що маємо, то маємо, так? Greetings, Spectre. Have you brought the package? Here you are. The Spectre has done a great service for this one. From the deepness of light, it thanks you. This one promised compensation for services rendered. It humbly suggests that a sum of 250 credits would be most appropriate. Would you have had any chance of getting this past customs without me? You can be a bit more generous. The other's words possess the discomforting ring of truth. This one could raise the sum to 500 credits. That is half this one's profit taken by the other. It can offer no more. That's thoughtful of you. This one is glad to have come to an agreement. I'm just browsing right now. This one awaits your return. Так, ще одне завданнячко. Зроблене. А взагалі це все моя неуважність. Я так розумію, мені спочатку потрібно було цей пакуночок доставити саме торговцю, а не нести його Крогану. Я просто почула, що потрібно це діло... Що він Крогану має передати цей пакунок. От і вирішила, що це мені потрібно його передати. Але ж ні. А ну? How can I help you? How large are the facilities here? We have 17 research complexes built into the mountains. Each is a self-sufficient facility housing a staff of hundreds. Tell me about the companies that work on Noveria. Over 250 high-tech firms rent our labs. Major shareholders include Elanus Risk Control Services, Binary Helix, and Synthetic Insights Limited.
Your guards work for ERCS, don't they? The executive board gets a discount on facility security. Ilanis also develops lethal and non-lethal weapons. Binary Helix. They work in genetics? BH is a leader in genetics and biotechnology. They try to keep a low profile in the media. Much of their research is in biotic modifications. That angers many Luddite, organic baseline, and fundamentalist groups. Haven't I seen synthetic insights in the news lately? They're one of only 4 corporations licensed by the Citadel Council to develop artificial intelligence. They attract many protests. No agitators have ever breached our security. That's why they invest heavily here. I'd like to speak to Analeas. One moment, please. Mr. Analeas? Yes, what? Commander Shepard is asking to see you, sir. Right, fine, come in. You will excuse me if I don't stand up. I have no time to entertain colonial rubes. I see you looked up my service record. Only a fool enters negotiation without knowledge of the other party's tendencies. This greeting is a courtesy. I will only cooperate as required by the executive board. Businesses come here to avoid the second guessing of galactic law. Are you telling me you have no safety protocols? Don't be ridiculous. Do you think a for-profit company would take no precautions against loss of life and material? Project leads have the final say here, not meddlesome politicians. Do you do business with Saren? Agent Saren? One of your Spectre compatriots? He is a major investor in Binary Helix Corporation, which is one of Noveria's backers. Is Binary Helix developing weapons for him? It's possible, given his interests. What our clients do in their labs is their business. I've heard an Asari matriarch is here. Benezia? She arrived a few days ago, accompanied by a personal escort and some cargo. She's up at Peak 15. What can you tell me about her cargo? Large, heavy, and sealed. It passed weapons screening. Beyond that, it is not our concern. What do you mean, personal escort? The phrase is self-explanatory. Bodyguards attending to the safety of her person, mainly Asari commandos. Commandos? Odd that you shouldn't mind their presence. They followed all our regulations. I had no reason to forbid Lady Benezia from taking them. А що станція була перепрацьована? Ну, я помічаю тільки якісь інші термінали, які з'явилися такі яскравенькі. Ніби нічого іншого я не помічаю. Візуально. Ну, візуально тут все стало більш чітким, яскравим і насиченим. Тож, мені подобається, звісно. I'd like to see her, immediately. I'm afraid that you cannot. Peak 15 is a private facility in the Skadi Mountains. Regardless, there is a blizzard in the area. Shuttles are grounded and surface access has been cut off. Surface access, you say? Cut off, I said. The roads are not suitable for travel. Don't make an issue of this, Shepard. Let him be stubborn, Shepard. I'm sure someone else here is willing to help us. What brought her out here? If I knew, I wouldn't be at liberty to say. She came here as Agent Saren's executor. She is here on business for Binary Helix. There were issues at Peak 15 that required Saren's attention. Back to my other questions. Every minute of my time you waste costs the company 12 credits. I will keep a running tally. I have no more questions at this time. Good. I received a dozen urgent messages while you dithered about. Mr. Analeas isn't the only one with a pass to leave Hanshan. You've never worked in the corporate world, have you, Commander? You can't bludgeon through bureaucracy. So it would seem.
I need an alternative. Talk to Lorik Keene. You should be able to find him at the hotel bar. Can't say more. Not within earshot of Mr. Analeas. You said I should talk to Lorik Keene? Mr. Analeas isn't the only one with a pass to leave Hanshan. Keene spends his days at the hotel since his office was closed. I've taken up enough of your time. Not at all, Spectre. This is my job, after all. Так, добре, пішли. Який же це день? Це вже вечір. Це вже добрий вечір. Afternoon. Sit down, have a drink. What can I do for you? Are you Lorik Keene? I heard you might be able to help me. You are the Spectre that just arrived, are you not? What can an old Turian like me possibly help you with? I'm trying to find a way into the garage. I have places to go. You need a pass. How fortuitous. I'm the manager of the local Synthetic Insights office. For the moment, at least. Mr. Analeas closed my office. He claims to be investigating reports of my corruption. The administrator is an interesting man. He's become quite wealthy since he took direct control of rents. I sense a connection there. Indeed. I acquired evidence of Analeas' actions. His hired goons are ransacking my office to find it. I suspect your goal lies outside this port. Mr. Analeas would be disinclined to let you wander. If you recover the evidence from my office, I will give you my garage pass, as well as a sum of credits. Why didn't Analeas cancel your pass clearance? Why should he? There's nothing outside but snow and hungry Nathak. How did you get a pass? I'm a manager. Most executives on Noveria are free to come and go as they will. You have a plan? I do. However, there is one other... What is that charming human expression? Fly in the lotion? Violence against Mr. Analeas' thugs may be necessary. He has members of Hanshan's security team searching my offices. He's paying them under the table. Miss Matsuo is unaware of their outside employment. I'll focus on trying to get your evidence. If I'm lucky, I won't have to fight anyone. Excellent. Here is my pass into our offices. It will activate the elevator. The evidence is on my office computer. This OSD contains an encryption key to access it. Slide it into the drive and it will auto-execute. Oh, and do try to keep bloodstains off the carpets, would you? Це вже як вийде. Так, а десь я ще на другому поверсі, мабуть, бачила щось, що можна було дешифрувати. Я не знаю навіщо, але там, мабуть, щось цікавеньке. Піти дешифрувати чи потім? Ну, потім. Так, а я так розумію... Ану, пусти мене туди. I'm sorry. The hotel is off limits to those without a corporate account. А, це готель. Це готель.
Тоді я не знаю, куди мені йти щось. О! Систему безпеки відключила. Це добре? Сподіваюсь. А ти що? I got my package. Now go away before the guards catch us talking. Don't hang up. Elder brother? Мене не пускають туди. I can't let you in. You're welcome to enjoy a drink. А як же, куди ж мені... Тю. А де ж його офіс? Дядько, де твій офіс? Щось я не зрозуміла. Його офіс. Ліфт в готель. Ой. Так, не будемо лякати людей. Ну це ж не його офіс, це бар. Щось. Тю. Я щось не можу згадати, куди мені треба. Мені здавалося, ну раніше ніби так було, що коли він давав завдання з тим офісом, то треба було йти ще кудись вище. Мабуть, щось переплутала. Гараж, ліфт. О, ось туди мені. До ліфта. Freeze! Hanshan security. This office is sealed. Lorik Keene gave me a pass in. Keene? Are you working for him? He's under investigation. Ananias is paying you to shake this place down. Does Captain Matsuo know you're here? Hey, I'm not the one who wants Keene. Ananias has a Varen up his ass about this guy. How about this? You pretend you didn't see us, we'll pretend we didn't see you. Думала, що взяла не дробовик. Ах ти клятий козел, куди ти там біжиш? Блін, пістолет перегрівся. Якого? Я пару раз стрільнула, він перегрівся. От дурня. Ой, ну гаразд. Можна зате все полутати. О, розшукуються. Уваги адміністратора Нолейси. Людині на ім'я Харот потрібна інформація про місце знаходження одного з наших вантажних човнів. Він вважає, що по шляху слідування до системи відваги на корабель його брата напали капери. Потребують провести розслідування. Потрібно провести розслідування. Ага. Це мені, типу, ще додаткове завдання, чи коге?
Гадала, що це сходи. Оце в них дизайн. І не зрозумієш, де сходи, а де просто стіни. Так, але здається, тут ще хтось має бути. Це ж не все, правда? Секретики. О, тут нікого. Ви скачали докази з комп'ютера Лоріка і можете повертатися. Ой. А чого так? Тю. А, мені ще поговорити пропонують. Ну, гаразд. I don't think you're supposed to be in here, Shepard. You have me at a disadvantage, Miss... Oh, now you're gonna show some respect? I'm Sergeant Kyra Sterling, Ilanis Risk Control Services. Annaleus would throw you off-world for what you did here. I won't. You know what we did to cop killers on my world? You're here off-duty breaking the law for bribe money. You expect us to feel bad for stopping you? I have a mission to complete. I did what I had to. I don't care. Це ще не все. Де ті сходи? Потужно. Це ще не все. О, тепер точно все. Справу зроблено. Commander, there have been reports of noise from the Synthetic Insights office. Would you know anything about it? It's probably Annaleus' thugs ripping the place apart. Smartass, huh? That's fine. I can work with that. Meet me at the hotel for a drink before you talk to Keen. I'll be waiting. Хто підходить, тим привіт.
Allow me to reintroduce myself. Parasini, Noveria Internal Affairs. Why is an internal affairs agent here? The executive board knows about Ananias's corruption. I've been undercover for 6 months. I want you to convince Keene to testify before the board. With his evidence, this planet can run profitably again. You work for Ananias. Can't you just take his records? He's a crook, not a moron. He doesn't keep logs on his computer saying, this month I stole 3 million credits. Keene's testimony and records are everything I need to prove Ananias's guilt in one package. Why don't you ask Keene directly? I'm Ananias's secretary. You'd think he'd believe me? That he'd meet me in some dark alley with his evidence? I thought corruption was the rule on Noveria. The rule is don't rock the boat. Self-interest is tolerated if it doesn't interfere with business. Ananias is driving customers away. I need Keene's garage pass to complete my mission. You help my investigation, I'll provide whatever you need. Favor for a favor. In the long run, it is better to remove the source of the problem. Look, Shepard, I don't like this either. You Spectres play fast and loose with the law. That's bad for business. All right. I'll talk to Keene and see if I can convince him. Thank you. You know where I work. Come talk to me once you know if he'll play ball. Думала, а раптом в мене вже новий рівень. Я можу красномовство підкачати. Always a pleasure, Spectre. Any news on that matter I asked you to look into? I finished the job, but an internal affairs investigator contacted me. She wants you to testify against Ananias. Now that you have my property, you want to dictate how I use it. I have no interest in a public spectacle. Everyone on this station is chafing under Ananias' extortion. You might end up a hero. My employers rely on the goodwill of the executive board to work here. The board was already investigating Ananias. They're concerned about the worm in their own fruit. All right. It is obvious that I cannot dissuade you. Very well. I will testify. Вау, аж Make whatever 24 arrangements you need with your герої. contact. I will wait here. Кльово. Піду, віддам все. 24 героя. А здається, раніше мені потрошечки давали. Типу там по 2, по 4. Може трохи більше, це ж 24. Це його вмовила по-крупному. У мене практично вже половина геройська. А відступник, ну, майже 1 квадратик заповнила. Так, їду. Куди треба? Чи не дуже куди треба? Ну, здається, мені туди. Spectre, have you given any more consideration to my offer? It took some persuasion, but Keene has agreed to testify. That's a world of stress off my back. I'll take the evidence for safe transport. I didn't think you'd help me, being a Spectre and all. I guess some of you can be all right. Doesn't this help you? You don't seem particularly happy. I'm ecstatic, but right now, I just feel like a long day of work is ending. While you were working on Keene, I got you a garage pass. Be careful up there. I have an arrest to make. Wish I had time to change into something easy to move in. I hate skirts. This is an outrage. I'll see that you never work in this sector again. Yeah, get a move on. You, Shepard! I demand you place this bitch under arrest! You have the right to remain silent. I wish to God you'd exercise it. See you around the galaxy, Commander.
I owe you a beer. Пиво. Чудово. Так. З тебе пиво. А та штука не буде мене обстрілювати. Пум-пурум-пум-пум. Ге-ге, ні. Чудово. А мені здається, що колись одного разу вона на мене напала в якесь проходження. Тому я цій штуці не довіряю. Може, я тоді щось страшне зробила. Може, я при ній зброю дістала, чи що, я знаю. Так. Здається, всі квести тут виконані. Я дістала перепустку, тому можна прямувати прямо в гараж. І там я зможу сісти на якийсь транспорт і до вершини 15 дістатися. А може я буду їхати на своєму маку? Я не знаю. Ну, якось я туди доберусь. До речі, мене ось що турбує. Я вже точно мала зробити 5 місій з кваріанкою. Чого? Трястя, мені досі не дали досягнення. Any chance you had something to do with that? He was corrupt. Most people here are. I wish you could take them all down. So what can I do for you today? You seem like you have an ear to the ground. What's happening around here? There's the problems up on Peak 15. Synthetics Insights was shut down by Analeus. And the matriarch came through. Do you know where that matriarch is now? You looking for her? She took a shuttle to Peak 15 before we lost contact. What sort of problems are there at Peak 15? Don't know. There's a blizzard up there, but we've had those before. Never cut the satellite uplinks before. 15's always had a lousy reputation. Nobody talks about what they do there. And everyone sent up comes back a little quieter. What do you do here? I'm the chief mechanic for Hanshan. Just call me Lee. Humans have a problem saying my full name. Got a team of 12 under me, keeping the shuttles coming and going. Лілі Хіаракс. Так. What was that about Synthetic Insights? Analeus had shut down SI. Looks like he was trying to blackmail them. It happens often enough. He got caught this time, though. Looks like the executive board is going to feed him to the Nathak. I have to go. You need anything? I'll be here. Access to the garage is restricted. I have authorization. Excuse me. Yes, that's genuine. Drive safely. The weather's supposed to be pretty bad out in the Alutsk Valley. Готуймося! Гети знаходяться в положенні. Я себе обіймаю і заспокоюю. Тихо. Блін. Поки дістанешся до того, що треба. Ця штука десь прилипла, а де ж її шукати? О, здоровенькі були. А! Куди він пішов? Ой. Where are these things?
Fan out and secure the area. No one gets in or out. Вау. Цікавенько. What did you do here, Commander? Me? I'm the victim here. The Geth attacked us. Geth, you expect me to... Where did they come from? If I were to guess, the matriarch packed them in the shipping container she arrived with. I don't believe that. We did thorough scans of those. There were no power sources, no element zero masses. If Benezia Sama's containers were packed with these things, there are many more out there. I need numbers, Captain. A dozen? 100? Dozens, at least. They're machines. You could pack them tightly. I must report to the executive board. If word gets out about loose Geth, there may be an investor panic. О, це ж Мако. Тож ми так і поїдемо на своєму транспорті. Тут холодно. І дуже атмосферно. Люблю зиму. І метіль. Хуртовина. Одне з моїх улюблених слів. Це ж треба. Якось разу новорічний настрій з'явився. О, чекай, чекай, чекай. Оце так, оце так. Так, не дуже, не дуже, не дуже. О! Подушили. А чи надовго? Нова лінія оборони. Комплексу вершина 15. Ніби щось і позаду лишилося. Чи мені здається? Ні, це, мабуть, щось по... Чекай, чекай. А-а-а! О, там навіть якийсь пакуночок лишився. Новий рівень. Так. До спектру взяти бонуси чи до електроніки. Гаразд, до спектру візьму. Ліарі візьму підйом чи бар'єр.
Що ж їй взяти? Ну, підйом, добре. Далі візьму останню дешифровку і взлам. Мабуть. Ось так. Їдьмо. Ось і вона. Красива. Як якийсь обеліск. Нагадує трохи будови з Андромеди. Мабуть, інші вороги всередині. Тож, ми приїхали. А, чекай, чи ми мали... Чи не мали? Ого! Гарний початок.
Ховається, гад. Ну, гаразд. Трясся, трясся, трясся. User alert. All Peak 15 facilities have suffered a great deal of damage. Biohazard materials present throughout facility. Virtual intelligence user interface offline. We'll need to get the reactors back online. Так, добре, включити реактор. Набір покращень. Оце так. Ага. Це точно нам сюди? Оце гараж був. Так, певно, нам туди. Чекай, а що то за охорона була? Потім буде до неї. Ну, добре. Why are the turrets facing the wrong way? They want to keep their people in as much as they want to keep others out. О, так, чекай, це ліфт. А от там охорона. Тут поки що закрито. Так, а скільки в мене там? Нігелі, в мене майже 500. Добре. Ну, майже 500. 400 з невеличким гачком. Привіти, хто підходить. А хто відходить, тому не привіти. Ой, так. Ну таке собі. Так. І все завмерло. Тому що... What was that? Animals? Wind? This place is in bad shape. Це хорор. О, боженьки, його тут багато, цієї штуки. Але мої молодці, вони дуже влучно стріляють. Так, і отам оті штуки. Ух. Xenobiology is not my field. Maybe someone in the labs knows. Може, хто і знає в лабораторії. Так, підлікую я Ляру і Кварянку. Талі, точно. О, зараз підемо роздивлятись. Зараз тільки подивимось, чи нема тут нічого корисного для нас.
Корисне. Чи ти тут є? Корисне. Ні, нема нічого. I'm wearing an environmental suit, and I'm still freezing. Ну, це ж зима. Так і має бути. Так і має. Ой-ой-ой. Нічого собі. А ця штука не працює, так? Не працює. Як воно звідти вилізло? Там нема ніякої діри. Просочилися. Так. Підбадьорюючі звуки. Ліара дуже потужна. Я скажу, що з нею дуже зручно воювати. І отак. Тож ми... Фуф. A backup power system, Shepard. Must be for the station mainframe. The damage is not extensive. It could be repaired. Critical startup error. Virtual intelligence user interface offline. Manual boot required. Ой-ой-ой. Добре, ми підемо. Ой-ой-ой, я пам'ятаю, що тут було нелегко. Зараз спробую. Модуль доступу. Ручний. Та-да! Для реактивації пересуньте модулі з ядра 2 або 3. Ще раз. Ой, вихід. Куди пересунути? Для реактивації пересуньте модулі на 2 або 3. О, ну добре. І чим рухати? Ой, ну куди ж ти? Я хочу зрозуміти, чим його... Хе-хе-хе. А чому? Ну, наприклад. Я зараз обрала модуль, який хочу перекинути сюди. А чому не можна? Щось я трошки не второпаю. За якою системою воно все працює.
Тут засовую один, тут висовую. Або засовую тут, висовую тут. Тут туди, а тут не хоче. Але є ж якась система. Я можу за 100 у Нігеля поремонтувати оце, це не питання. Але я хочу зрозуміти принцип роботи. У вас хтось вирішував це вручну? Арахнофобам. Ух. Собака. Якось вийшло. Якось It так. looks like you're trying to restore this facility. Would you like help? You're the virtual intelligence that runs this place? This system is monitored to respond to the name Mira. May I ask your name? Commander Shepard. I work for the Citadel's Special Tactics and Reconnaissance. One moment, please. Council authority confirmed. You are entitled to secure access of all systems. Please note that queries relating to corporate secrets require privileged access. Privileged access is only available to Binary Helix executives. This system is ready to process queries. You may access me at any holographic interface within Peak 15. I need to find Matriarch Benezia. Lady Benezia departed on the passenger tramway to the Rift Station subsidiary labs. User alert. The tramway system is currently inoperable. What's the situation here? One moment, please. Diagnostics in progress. Critical failure. Main reactor shutdown in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Critical failure. Landline connections are disabled. Passenger tram systems are offline. Report complete. Do you have an additional system status query? Do you know why the reactor was shut down? I'm sorry, but I was offline at the time. Shutdown could occur if reactor breach seems likely, or in the case of catastrophic laboratory containment failure. Emergency guidelines suggest the frigid environment will kill biological contagions. It may also damage mechanical ones. Turn off the heat and hope the cold puts whatever you've unleashed to sleep. Nice. What do I need to do to get the power back on? The valves to the helium-3 fuel line must be opened. This can be done at the controls on the reactor assembly proper. What are the landlines and why are they disabled? The landlines connect my mainframes here at Central Station to the various sub-facilities of Peak 15. This allows the crew to remotely access my databases from the comfort and security of their labs. When emergency protocols were implemented within the hot labs, the cabling was automatically ejected. How do I reconnect the landlines? The landlines are designed for easy reconnection. The router for the landlines is on the roof of operations. Simply activate the controls and the hardware will reconnect and reboot automatically. Tell me what happened here.
I'm sorry, but I need a more specific query. Tell me what occurred immediately before you shut down. Stage 1 alert issued at Hot Labs. Contaminants released from Laboratory Pod Gamma. Emergency protocols implemented. Stage 2 alert issued at Hot Labs. Isolation tube breached. Tram shut down. Landline to Hot Labs disconnected. Stage 3 alert issued locally. Contaminants in tram tunnels. Station shutdown and evacuation initiated. Code Omega sent. What sort of contaminants escaped? I'm sorry, Commander. Inquiries related to our research require privileged access. Only executives of Binary Helix have that level of clearance. The creatures we've encountered here, did they come from the labs? Oh, I'm sorry, Commander. Inquiries related to our research require privileged access. Only executives of Binary Helix have that level of clearance. Why were you taken offline? In the event, Peak 15 must be sterilized for security purposes. My program and data are purged. They kill you if something goes wrong? My systems are permanently disabled. To be killed, I would need to be alive. I am merely a database program. I need instructions on how to repair the station. Critical failure. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Critical failure. Landline connections are disabled. Passenger tram systems are offline. Report complete. Do you have an additional system status query? That's all I need right now. Very well, Commander. Logging you out. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. User alert. Now exiting to the roof. User alert. Landline connections are disabled. Passenger trams are offline. Reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Оу, чорт! Трошки не встигла кнопку натиснути. Буває. Я взагалі не впевнена, що мені... Чи я можу проти них використовувати свої особливі... Трясся! Чого я не встигаю тиснути оте В? От, блін. Добре, ну, може з іншої якоїсь зброви зберу її. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Тихенько. Manual restart required. User alert. Чорт! Блін! Та що ж таке? Ой-ой-ой-ой, їх же буде ще більше, як я там буду справлятись. User alert. Чекайте, ну. Ой, де ж там в мене гвинтівка? Бабам. Органікам 25% урону. Дамагу. Проникнення щитів. 22.
Ну, може, хай... У них же теж є якісь щити, ні? Так, максимальна точність. Зменшення віддачі. Зменшення віддачі. Чому б ні? Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. А в них немає! В них немає! Трястя, в них... В них немає щитів, то просто якась блакитна смужка. Ну, то геть не те. Ой, де ж воно? О, токсичний урон? Може спробувати токсичний? А, це я ж дробовик взяла. Чорт! Хоча на них навряд чи буде токсичний дамаг чи урон, чи боженьки. Токсичність на них не діє, вони ж самі по собі токсичні. Що на них діє? Органікам, оце лишаю, правильно. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Може в них Manual частіше restart гранати кидати? required. Ой-ой! А Талі, чого вона не... Ой-ой. Талі. Не Талі. Ляра. Я думала, що коли я вмикаю стабілоцин... Ні, це баротравма. Пеницилін. Я думала, що вони мають виліковуватися, якщо вони лежать трошки мертві. Хіба ні? Online. How may I assist you? That's all I need right now. Very well, Мабуть, що я Commander. щось Logging you плутаю. out. Так, кабель відновлений. Оп. Десь тут ще має бути, ні? Connections restored. Processing new data. User alert. Unable to connect to hot lab facilities. Do you know why the reactor was shut down? I'm sorry. Emergency gun. That's all I need right now. Very well, Commander. Logging you out. Ух ці ж рахні. Не сподобалось мені. Бо я не поспіваю за тим, щоб їх відстрелювати. Якась зброя кволенька. Так. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Бабах! Так, в мене зі здоров'ям не дуже. І в моєї Ліари теж. Ми скоро використаємо всі панацелінки, які в нас є. Так не можна. Так, ну, тоді треба... User alert.
Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Фуф. Now entering main reactor. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. О. Дівчата! Трясся з вами. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Не-не-не-не-не-не-не-не. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Був Джагернаут і нема Джагернауту. Жив без страху і помер без страху. Важкенько до нього дістатись. Так, тут нічого не можна вдіяти. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Тут такі звуки, ніби щось таке дуже важке гепає. Може, тут ще є Джагернаути? Чи що тут? А, ось. Те, що я буду перезавантажувати. Є. Подача палива відновлена. Пишуть, що я завершила ремонтні роботи на вершині 15, але так швидко? Не може такого бути. Online. Connected to subsidiary facilities. How may I assist you? What's this about loose contaminants? Dangerous biological agents are present in the tramway The tram station has been sealed in the interest of crew safety. Activation of the fail-safe plasma jets is recommended prior to access. How do I activate the fail-safe system? Controls for the fail-safe systems are located in the security checkpoint outside decontamination. User alert. The fail-safe system is currently inoperable. That's all I need right now.
Very well, Commander. Так, піду Logging спробую out. почистити. Ага. Ой-ой-ой. Ну тут і є щось неймовірне. Так, потрібно на пост охорони повернутися, і там, мабуть, можна буде включити ту систему очистки. І це хіба не тут, бо, боженьки, здається, я занадто далеко побігла. Приємні звуки всілякі. Може, мені не потрібно так далеко повертатися. А, чорт, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я проходила повз дві турельки, там було розгалудження коридору, і один коридор, може це все ж таки тут? А, все ж таки тут, добре. Вів сюди. І тут були ці двері, вони так і лишились не відкривані. Я тільки дарма повернулась. Ну що ж, добре. Зате впевнилась. Now entering decontamination and transit hub. User alert. Loose contaminants in the decontamination chamber. Access to passenger tramways inadvisable. They are locked in. I could bypass the door. It looks like the trams to the subsidiary stations are beyond it. Control group, loosen them. They're in... Can't escape. The tunnels now. We're sorry. The leads couldn't get to the struck. Get out while you can. He killed himself because he was part of whatever happened here? He must have felt there was no hope of surviving, that killing himself would be easier. Online, connected to subsidiary facilities. How may I assist you? What's this about loose Dangerous biological... The tram station has been sealed in the interest of crew safety. Activation of the fail-safe plasma jets is recommended. How do I activate the fail-safe? Controls for the fail... User alert. The fail-safe system is currently That's all I need right now. Very well, Commander. Оце є Logging очисна you система. out.
Клас. Так, спрацювало. Online. Connected to subsidiary facilities. How Все. may I assist you? Більш That's all I need right now. Very well, Commander. мені Logging you out. від неї більш нічого не треба. Ми все зробили. Ой! Які штуки! Ах! Таракани зелені якісь. Терганчуки. Ні, воно мені щось інше нагадує. Тлю воно мені нагадує. А ось і монорельс. І невже тут ворогів немає? Отак от просто сідай і їдь. О! Нарешті. Пощастило. Клас! Поїхали. Departing Central Station. Destination, Rift Station. Шкода, що не показали всієї дороги. Now arriving at Rift Station. Це, здається, в Dead Space можна було сісти на якийсь вагон, чи може в Alien Isolation і подивитися всю дорогу, ну, там, швидко воно неслось, і класно було. Там, мабуть, в Alien Isolation. Я не пам'ятаю точно. Ну, в якійсь космічно-хорорній грі. Якщо пам'ять не підводить. От там нам поки що заблоковано, як я розумію. А ось тут ми зайдемо на пост охорони і далі почнеться друга частина. Друга частина пригод на Новерії. Але сьогодні ми, мабуть, вже не встигнемо, бо там дуже багато, там на ще годинки-дві, мабуть. Тому продовжимо в суботу ввечері. Ось такий план у нас. Вам бажаю гарного вечора і скоро зустрінемось. Бувайте!